Bapak, Ibu, saudara-saudari, dan teristimewa kaum muda milenial, pada kesempatan ini kami akan menyampaikan gambaran singkat mengenai Sekolah Tinggi Pastoral Santo Bonaventura Keuskupan Agung Medan. STP adalah perguruan tinggi agama Katolik swasta yang ada di Indonesia, yang berada di Deli Tua. STP Santo Bonaventura ada di bawah naungan Keuskupan Agung Medan dan juga naungan Yayasan Budi Murni. STP Santo Bonaventura adalah lembaga pendidikan seminari awam di mana lulusannya bekerja untuk gereja dan negara. Animo masyarakat terhadap STP Santo Bonaventura ini terbilang tinggi. Hal ini dibuktikan dengan jumlah pendaftar tahun 2021 berjumlah 65 orang dan tahun 2022 meningkat menjadi 125 orang. Program studi pendidikan keagamaan Katolik yang ada di STP Santo Bonaventura adalah satu-satunya prodi keagamaan Katolik yang ada di Sumatera. Bapak, Ibu, saudara-saudari sekalian, dan teristimewa kaum muda milenial, di STP Santo Bonaventura juga ada berbagai kegiatan, baik kegiatan akademik dan juga non-akademik. Kegiatan akademik ialah terkhusus dalam proses pembelajaran perkuliahan dan juga kegiatan non-akademik yang terdiri dari berbagai kegiatan yang dimulai dari kegiatan paduan suara, kegiatan musik, kegiatan liturgi, kegiatan pelatihan-pelatihan khotbah, kegiatan kewirausahaan. Dari berbagai kegiatan-kegiatan peningkatan pendidikan prestasi mahasiswa ini, maka mahasiswa STP Santo Bonaventura telah meraih kejuaraan baik di tingkat nasional dan juga tingkat lokal. Salah satu contoh prestasi mahasiswa STP Santo Bonaventura di tingkat nasional ialah tahun 2021, diteruskan tahun 2022, mahasiswa STP telah meraih juara 1 lomba karya tulis ilmiah di tingkat nasional. Dan juga dalam prestasi non-akademik, mahasiswa STP Santo Bonaventura telah meraih juara 1 pada paduan suara. Bapak, Ibu, dan adik-adik kaum muda yang energik, yang luar biasa, pada STP Santo Bonaventura saat ini sedang ada kegiatan paduan suara. Berikut kita saksikan bagaimana latihan-latihan paduan suara di STP Santo Bonaventura. Janah ras damindu. Ogen i bas Injil si Badia nari rikutken Matius. Kemulian man bandu, o Tuhan. I bas sada masa, Jesus mabai Petrus, Jakup, ras sembuyakna Johanes serap ku datas deleng si meganjang. I lebe-lebe kalak enda teluna salih rupa Jesus. Ayona ersinalsal bagi terang matawari, janah uisna mbentar erndilap-ndilap. Jenari idah ajar-ajar si telu kalak e Musa ras Elia ercakap-cakap ras Jesus. E maka nina Petrus man Jesus, "O Tuhan, senang kal iakap kami i jenda. Adi mehuli akapNdu, banci kubahan i jenda telu sapo-sapo, sada man baNdu, sada man Musa, janah sada nari man Elia." Asum Petrus ngerana denga, rempet nusur embun ersinalsal ngelinggemi Jesus, Musa ras Elia. Jenari terbegi sora i bas embun e nari, "Enda me AnakKu si Kukelengi. Ia me si nehken peratenKu. Begikenlah Ia." Kenca ibegi ajar-ajar sora e, nembah ia, ayona seh ku taneh, janah mbiar kal ia. Tapi ideheri Jesus ajar-ajar e, ikuitNa, jenari nina, "Tediskenlah, ola kam mbiar." E maka jurgak ajar-ajar e, ise pe lanai idahna i je seakaten Jesus. Tupung erdalan nusur ku berneh, ngerana Jesus man ajar-ajarNa, nina, "Ola iturikenndu man ise pe kerna kai si enggo idahndu ndai, ope denga Anak Manusia si isuruh Dibata ipekeke i bas si mate nari." Kata Tuhan. Pujin man baNdu, o Kristus. Senina ras turang, sendah kita enggo seh ku wari Minggu Prapaskah si peduaken. Ogen-ogen wari si sendah, tuhu-tuhu njemba kita, segelahna tetap ertutus ate ngantusi erti kinijeranta. Bicara ercakap-cakap kita kerna pasu-pasu, maka si rusur si inget emkapken kai si idat kita arah pendahin ras pe geluhta. E maka, adi siidah kalak melala erta-ertana, siakap maka ia me kalak si ipasu-pasu. Payo, sada bagin bage nge tuhu pengantusenta. Ogen i bas wari si sendah, arah kitab Kejadin nuriken kerna padan Dibata nandangi Abraham. Maka Abraham pagin nterem sinusurna. Ia jadi bangsa si mbelin, terberita gelarna. Ia jadi pasu-pasu nandangi kalak si deban. E maka dahinna emkapken masu-masu kalak si masu-masu ia. Padan Dibata enda tuhu-tuhu mbelin, tapi lit kang si arus ibahan Abraham guna ngelakokenca emkapken. Perlebe, Abraham arus nadingken kutana, kade-kadena, ras rumah bapana, jenari lawes ku negeri si nituduhken Dibata. Adi sinehen jabu Abraham, bapana emkapken Terah, enggo ringan bas Ur Kasdim. Lanai ndekahsa pindah ka ku taneh Haran. Bangsa sekelewet bage pe kalak Kanaan enggo biasa erban sembah-sembahen, janah labo ku Dibata. Si enda banci jadi lit pengaruhna ku jabu Abraham. Segelahna ula terdauhen mampa, e maka Abraham idilo Dibata nadingken kutana. Arah si enda teridah, maka Abraham arus nggit nadingken kegeluhen si gelgel, janahna mperobahi bana guna kegeluhen si mbaru. Si peduaken, Abraham tuhu-tuhu tek nandangi pendilon Dibata. Amin gia lenga bo ieteh uga pagi i bas ingan si mbaru, jumpa ras ise, tapi ia tetap nggit ngaloken sura-sura Dibata alu ukur mehuli. Ia tek maka adi Dibata enggo erbelas, situhuna Dibata la mungkin nadingken ia sisada ndalinkensa. Enda me kiniteken Abraham si nuduhken maka ia erpengendes tuhu-tuhu ku Dibata i bas kerina kegeluhenna. Si peteluken, ndalinken kata Dibata. Amin gia la bage sura-surana, Abraham ngaloken kata Dibata dingen ndalinkensa alu tutus. Bage sekalak jelma, enggo me pasti riahen ukur Abraham tading bas jabuna ras sangkep geluhna kerina. Tapi ia nggit nadingken kerina kalak si nikelengina ras kutana, guna ncidahken maka ia kalak si erpengue nandangi kata Dibata. Erlajar arah Abraham maka sieteh jadi kalak Kristen labo terjeng ngoge Pustaka Si Badia saja. Meteh kerna Pustaka Si Badia, meteh ayat-ayat Pustaka Si Badia, dingen megiken kata Dibata saja. Adi sibar bage saja nge, e seri bage guru agama kalak Jahudi ras kalak Parisi. Banci jadi kita pe meteh kerna ayat-ayat Pustaka Si Badia, tapi labo sidalinken. E maka la lit pengaruhna ku bas geluhta si tep-tep wari. E tading pemeteh saja ngenca. Kata Dibata e arus nge sicidahken i bas geluh si tep-tep wari, maka lit buahna ras gunana. Nande bapa, senina ras turang, ogen si peduaken ndai nuriken segelahna Timotius ikut i bas kiniseran Tuhan. Ikut i bas kiniseran tentu labo iayak kalak, tapi itundalken kalak. Semalna kita rusaha nilahi kiniseran, dingen rusaha alu gegehta lit guna ndatken hasil si mehuli. Lain ras pendilon guna jadi si ngikutken Jesus, kita arus nadingken kerincuhen daging dingen ikut i bas kiniseran rembak ras Jesus. Ogen si peduaken enda njemba Timotius, segelahna muat bagin i bas kiniseran guna pebelangken Kata Dibata. Labo nukah man Timotius guna ikut pembar Injil i bas paksa pengikut Jesus iayak-ayak ras itangkap. Tapi surat Paulus enda mereken gegeh man ia guna alu ergiah-giah pebelangken Kata Dibata. Bagi Timotius, kita pe idilo guna pebelangken Injil i bas situasi kegeluhenta si genduari enda. Maun-maun kisat kita muat bagin guna si e, perban kekoten ras situasi. Adi nggit kita erdahin guna pebelang Kata Dibata, enggo pasti Kesah Dibata mereken kepentaren man banta, segelahna erngasupna kita ndahinken si mehuli. Si perlu emkapken tetap sitalangi pusuh peratenta, segelahna ngasup kita erdahin guna ndalinken dahin Dibata. Reh dekahna tentu kinitekenta reh belinna ras reh teguhna. E maka, reh sikapna ka kita ngelai si nterem. Nande bapa turang ras senina, ogen Injil wari si sendah nuriken kerna ayo Jesus salih i datas sada deleng si meganjang. Salih ayo enda biasa ikataken transfigurasi. I bas paksa si e, iidah ajar-ajar maka Musa ras Elia sangana ercakap-cakap ras Jesus. Sieteh maka Musa emkapken nabi si ngaloken pedah Dibata, bage ka pe Elia emkapken nabi si mbelin, si mpelimbarui padan umat nandangi pedah Dibata. Dung kenca salih ayo Jesus i babo deleng, Dibata ngatakenca maka Tuhan Jesus Jesus emkapken Anak si nikelengiNa. Arah si e, kiniteken ajar-ajar si telu kalak ndai reh teguhna nandangi Jesus. Ogen Injil enda ncidahken man telu ajar-ajar kekelengen Jesus. Maka, sope denga kiniseran Jesus terjadi, ajar-ajar enggo meteh perdalanen geluh Jesus kari pagi. Jesus ngenanami kemulian Dibata rembak ras Musa ras Elia. Kegeluhen si mulia elah si nandangi ibereken Jesus man kerina kalak si ngikutken Ia i bas perdalanen silang kegeluhen. Ogen enda ipeseh man banta i bas paksa kita erpuasa guna ngikutken Jesus. Bagi rasul si telu kalak e, ipeteguh alu ngidah kemulian Jesus, kita pe ipeteguh segelahna i bas ndalani kiniseran ras silang, tetap ngasup ngenehen Jesus, e me Anak kekelengen Dibata, dingen tek maka silang si ipersanna emkapken dalan guna mpermuliaken Anak Dibata e. E maka kita pe arus tek, amin gia arus ngadepi silang-silang kiniseran i bas geluhta. Maka kerina e dalan guna ndatken kemulian rembak ras Kristus. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin.